Manay dayaw unay ti Dios ay ayaten nga kakabsat. Makitang kabsat ko iti biyag mo, imamnayen di ayat mo ti apo. Pasnek mo metenti trabaho, sagpaminsan ka nga umay ti Domingo. Awanen day direktam ken ayat mo, amang ibingay di ayat iti apo. Binayam nga naglabas iti tiempo, ti talentom nga interna inbukod mo. Agsublika Ken Jesus ay ayaten na ka, tarigagay tabiyag mo maisimpa. Isugling day di damo nga ayat mo, tumegta ka nagserbi iti apo. Nalipatang kading kapsat ididamo, napalalo unay ti sangsangit mo. Keting karim ti sangwanan iti apo, nagserbi ka aging ganat tung palbiag mo. Agsublika Ken Jesus ay ayaten na ka, tarigagay tabiyag mo maisimpa. Isugling day di damo nga ayat mo, rumegta ka nga agserbi iti apo. Rumegta ka nga agserbi iti apo. Rumegta ka nga agserbi iti apo. Praise the name of the Lord.